también me aceleré y gritando háganse un lado, hasta el perro le robé, aquel famoso entrenador. Pagan una suma grande, no lo voy a regresar, ahora gano más dinero cuando lo alquilo a ventear. Con los gringos fue migrante, en la baja es Satanás. Ahora los clavos que yo hago está garantizado, por eso gano millones con mi perro, son testeados, ya que si no los ventea, directo va al otro lado. Puras Cherokees del año y en Suburban paseando. Aquel perro americano que con pan fue